Шупашкарти Садовый микрорайонта пурӑнакансем Дементьев урамӗнчи 15-мӗш ҫуртпа кӑмӑлсӑр. Ӑна подрядчик чылай ҫул хута яраймасть. Юхӑнса ларакан объект тавралӑха пӗрре те илем кӳмест. Унсӑр пуҫне унта ҫапкаланчӑксем пухӑнаҫҫӗ, ачасем те выляма юратаҫҫӗ. Вӑйӑран вара вӑкӑр тухать. Ку видеора ҫурт тӑрринче икӗ ҫамрӑк тӑрать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансен сӑмахӗпе кун пеккине вӗсем час-часах асӑрхаҫҫӗ. Шкул ачисем ҫак ҫурта тахҫанах иленнӗ. Вӑл 5 ҫул ытла ахалех ларать. Ҫамрӑксем пӗр хӑрамасӑр картлашкасем тӑрӑх чупса ҫӳреҫҫӗ, балкон ҫине тухаҫҫӗ. Хӑюллӑраххисем чи ҫӳле хӑпарса бетон стенасем ҫине ӳкереҫҫӗ, ТикТок валли кӗске видеосем тӑваҫҫӗ. Инкек пуласран шикленсе ҫынсем пӗрре мар йӗрке хуралҫисене чӗннӗ, анчах та усӑсӑрах. Ачасем пӗрмай чупаҫҫӗ, балконран пӑхап та кӑшкӑрап тепӗр чухне. Свисток кирлӗ тесе ларап. Вот халь икӗ ҫын ун сиксе вилчӗҫ. Ку пачах та шиклентермест ҫамрӑксене. Унччен лаптӑка ют ҫынсем кӗресрен сыхланӑ пулнӑ, кунта хурал будки те ларнӑ. Унта будка и борщ малтан охраняться тӑваҫҫӗ, кайран илсе каҫҫӗ, все. Никам та охранять та тумасть, все. Ҫурта ҫӗмӗрме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ачасем пластик чӳречесене ватса ҫӗр ҫине ӳкереҫҫӗ, теприсем вара пурлӑха халь пӗтме памаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем чӳречесене тиесе кайнине пӗрре мар курнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем ҫурта хӑҫан та пулин хута ярасса шанаҫҫӗ. Ку районта эп пурӑнатӑп уже 5 ҫул. Так и кӗтеп ҫак ҫурта строить туса пӗтерессе. Так и строить туса пӗтермеҫҫӗ. Илемлӗ мар района илем кӗртмест. Садовый микрорайонта пурӑнакансем ку лару-тӑру пирки интернетра тӑтӑшах ҫыраҫҫӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алексей Мурыгин ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку лаптӑк муниципалитет харпӑрлӑхӗнче шутланмасть. Паянхи кун вӑл залогра. Ҫурт шӑпине суд татса парасса кӗтеҫҫӗ. Хӑҫан ҫӗнӗ подрядчике тупӗҫ, паллӑ мар. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушсӑрлӑх йӗркипе килӗшӳллӗн стройка тавра ют ҫын кӗресрен хӳме пулмалла. Ку йӗркене пӑхӑннӑ пулсан та усси ҫук. Кашни иртен-ҫӳрен чӑрмавсӑрах шала кӗме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.